Puji Tuhan, nya alai diatu kitai datai ba Jaku Allah Taala. Au munyi ke udah dibacha endu Josie tadi, bacha kitai tadi iya nya ari John ataupun Yohanes bagi 10 ayat 1 ngagai 10. Au nya meh utai bacha kitai diatu kitai merening ngagai jaku iya. Terubah iya madah Allah Taala aku meh pintu ke dalam ayat 7 tadi. Nya alai sapa ke tama pintu nya ku iya ti ti tama ukai chara ti nama chara manah iya nya mechah ke dinding, pechah ke pintu nya datai ke ukai meri kitai selamat tang deka mai penusah ngagai kitai. Nya alai ku iya, mina orang ke bempu domba, orang ke dikelala domba, kelala orang ke muka pintu nya muka pintu ke iya tama. Tang orang ke penchuri enda kala nengah pintu enggau menyana. Enti sida nengah pintu pun sida mechah pintu. Au, nya pun maya malam ataupun sida mechah ke bahagian dari rumah kitai. Au, awak sida ulih masuk. Enchuri lalu ngan nama nya ku kitai ngambi utai kitai, ngerumpak kitai. Dalam 2 taun sepengelama aku udah bisi anak kebun di menua 27 nya di Kampung Raya. Pengelama aku udah dia rumah kena bini ku nya langkau laki langkau lah kira langkau kebun kena bini ku 2 kali dipecah orang, pecah pintu. Au terubah iya suba laban kami enda nemu kumbai kami murang manah enggau kami tang meh agi kami bisi ngunchi. Au kami ukai mina ngunchi aja. Rumah kenuai mega bisi kumbai kitai safety grill. Tang enda mukai-mukai orang ti muka nya pandai agi ari kami. Au safety grill kami abih pecah diruit sida ngena kira ke ambu ku ngena hydraulic power nya. Terubah kenuai nyau, meh meh tengenuai nyau meh nya. Nibuh aku nyebut au sida nama ku kitai nya sida mesin-mesin kami au nama nya ku kitai nya uh, kereta what they call this our generator au our grass cutter mayuh meh macam te nyau ngau engka lada ke bisi habis disapu orang. Au. Nya lai udah nya kira setahun lebih udah nya Agi ko orang mechah ke baru sekali agi. Tang kedudi tu mimit mutai ulih sida iya laban kami nyu takut. Nya alai dua kali rumah ku dipechah orang. Nya alai kitai meda menyadi. Penchuri datai maya malam, iya mechah ke pintu kitai, iya tama rumah kitai enda beradat laban iya ukai manah enggau kitai tang ati ke jai enggau kitai. Deka ngerumpak kitai lalu ka enchuri utai kitai. Nya utai ke ko Jesus au. Penchuri datai ke ukai ngena pintu ti meruan tang sida iya datai enggau chara ti enda beradat. Nama kebuah ku iya dia dalam bacha tadi laban iya ka ngerusakka kitai. Au iya ka ngerusakka kitai. Ati kitai meda au di dunya diatu. Semua utai ti digaga orang ti ti enda dasuh Allah Taala mesti iya dalam gelap. Au dalam malam. Lalu datai iya mega ngereja utai enda beradat. Nama kebuah sida ngereja utai enda beradat maya malam? Laban sida enggai ditemu orang. Bayang kitai au, enti kitai bisi meda rumah siti lama enda kala endur diau. Ke rumah nya enda kala nemu diau, tang rumah nya agi manah. Enti kitai kiak ke neh, lebih agi enti kitai waktu malam ngagai rumah renya, enti kitai ka nguji kita peda au. Enti kitai muka api, nama utai dinga kita? Ulih kita bayang nya? Dia sida kechai, kechai ku kami lah, enda nemu ku jaku kita meh au. Kechai ah, nemu kechai ah. Kechai, gerinang, tikus belanda ko lari. Nama kebuah sida tikus tikus lari kitai maya kitai muka api? Nemu kitai? Laban ngai da peda kitai makai utai dia. Au ngai peda kitai makai utai dia. Sida enggai meda api. Nya alai bala menyadi pemetang enda ulih meda api. Sida enggai meda utai ke terang. Ke nya orang ke ngereja utai ke salah menyadi. Sida enggai da peda orang. Nama kebuah? Laban sida nemu utai dikereja sida nya salah ngelaban peneka Allah Taala. Nya alai sida ngereja utai nya belalai, enda beradat. Au. Nama pengawa sida iya? Iya nya sida ngereja utai ke salah ba mua Allah Taala. Baka nya meh dunya kita. Sida rindu agi ngereja utai ba petang. Au, ba utai ke enda rasa Allah Taala dikereja sida. Laban ba sida iya seronok. Au. Bisi orang madah ke aku, orang ke jai nyadi ya. Sida iya ngereja utai ke jai nya ba sida iya puas. Ba sida iya rindu. Achievement. Maya di menua din, tu ba menua bini ku dia wiak. Sekali lepas sida ke nginang maya nya nginang babi di seberai seberai ai awik oh, sapa kita ke Saratok nemu lah. Rumah kami Tanjung seberai nya dia meh endo kebun ipar aku. Endo yang nginang manuk, endo nginang babi maya nya bisi nah babi iya. Bisi semalam dingai reruyak babi iya. Oh. Nya alai nih munyi nya iya ngesah kin. Nemu kita datai din meda darah aja tinggal. Eh darah aja tinggal. Babi udah diambi orang. Okey tu cerita aku nyadi. Orang madah nih, sida madah. Orang ke ngambi nya menyadi ukai orang merinsa nyadi. Ha? Ukai orang ke seranta. Tang sida yang ngereja nya is a thrill. Enjoy. Oh, engkau ngin malam eh, dah weh. To them is an achievement. Rindu. Ha, rindu. Nyati utai orang. Bukan nyak meh. Utai baca kita tadi. Ha. Anti sida ia datai tama ke bila kita enggau berdak beradat maya malam sida ia ukai meri kitai manah. Tang sida ngenyai utai kitai nama jaku kitai nya uhh nasah ke pendiau kitai ngenjuri utai kitai awak ke kitai rugi. Au nya iya okey. Nya alai poin ke kepada aku ngagai kita. Nya alai ditu madah ayat 7 Jesus madah aku meh pintu ku iya. Au nadai orang ulih tama ke enda melalui aku. Aku meh pintu. Au pintu nya. Okey. Dalam Matthew bagi bagi 7, aku dah madah kitai. Allah Taala madah, aku meh pintu. I'm the gate. Sapa kita bejalai melalui aku kia, kita dekat mai kita ngagai pengelantang. Tang enti kita bejalai melalui aku kia, jalai nya sempit. Au jalai nya sempit enda ulih enggau kitai bebaik ke utai ke jai. Au enda ulih bebaik baik enggau kitai bebaik ke utai munyi ke utai kitai tama kanan sepiak mai tu kaban kiba sepiak nya mai nya. Au semua utai ka kitai magang dalam dunya tu menyadi nadai utai ti ulih baik kitai nengah pintu nya. Nadai dosa. Au nadai pengidup kitai ke lama, pengidup kitai ke sumbung. Semua nadai agi. Pintu nya chukup sempit. Ditu Jesus madah, Aku meh pintu. Ngagai kitai orang karap nyadi kitai ulih tama ngagai pintu nya laban ari pengasih Iya. Kitai tama ngagai pintu nya menyadi ukai mai utai ke kemisi kitai dalam dunya tu, reta benda kitai, ulah kitai, pendiau kitai ke jai, penyumbung kitai, okay. Iya nya kitai ke rebellious, kitai ke selalu enda ngasika Allah Taala, utai nya enda ulih dibai kitai masuk ngagai pintu nya. Tang mensia ke agi ngah jalai ke terang, eh ngah jalai ke lantang. Laban ba jalai enda lantang ke ba sida iya nyamai endal. Ulih endur sida bepencha, ulih endur sida ngajat, au ulih endur sida break breakdown munyi ku orang ditu madah. Enda labuh laban jalai nya besai. Nya meh utai ke kerindu mensia, jalai ke besai nya. Au awak ke enda nama ku kitai nya enda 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 nangguh sida ngereja pengawa ke jai. Nadai orang ngerara sida iya. Okay, nama utai ka kerja aja. Nya alai kitai ninga selalu orang nganu orang Kristian. Kita beli ka nyadi Kristian. Oh suba. Okay, nak ingat deh weh kitai suba. Maya up. Bepeling utai dipeda. Au berasap munyi ku utai ketiak ke nya bepupu. Ukai salah ngiru bepupu mimit. Tang anang kitai ngiru bepupu nyu sampai kitai beli. Okey. Kingat ke neh. Nya meh iya mensia rindu nitih ke jalai ti lantang enggai nengah jalai ti sekut. Okey laban ba sida iya pedis ngan jalai nya. Beli. Nya alai ku iya madah dia poin ku kedua ditu iya madah maya gembala ke tama pintu nya bisi orang muka pintu ke iya. Bisi orang porter muka pintu ke gembala. Okey. Maya suba ba padang pasir ba menua orang tunga ke Middle East. Kumbai kita Barat Tengah eh Middle East. What is Middle East? Ah? Okay, ba Middle East, okay. Ngagai menua Radin. Menua panas, pia mega orang din mai orang ke jaga domba. Nyalai maya sida mai domba sida siang malam di padang. Tang maya sida pulai ke rumah, bisi siti dikumbai sida iya nama sheep pen tu, ti besai ti alai sida ninggal ke domba sida iya maya sida pulai ke rumah. Tang dalam sheep pen nya ukai siko ja gembala ninggal ke rumah eh ninggal ke domba sida dia. Mayuh sampai berapa ratus sampai beribu dalam sheep pen nya. Okay. Sida semua begulai, domba semua begulai, asal tamak kia begulai mega domba. Okay. Tang maya menyuku madah tadi orang muka pintunya ianya orang porter labai ngelala sapa gembalanya. Okay. Nya lai bekenyam nya dek. Okay. Kitai patut muka ati kitai ngagai domba ke manah. Ngagai gembala ke manah pia. Gembala tu shepherd ya. Ngagai gembala ke manah. Okay, ti letak ti tama ngagai kitai ti meri kitai pengidup. Anang kitai ngasuh elemen luar masuk ngagai kitai ti ngerusak pengidup kitai. Sapa re muka pintu tadi? Porter dia tadi ke baca ditu. Tau. Iya nya Roh Kudus empu. Nadai kitai mereti ke jaku Allah Taala menyadi enti Roh Kudus enda muka ati kitai. Tau. Nadai enda muka ati kitai. Allah nama nya jaku Roh jaku Allah Taala enda ulih masuk ba kitai laban Roh Kudus nadai ba pendiau kitai. Nadai muka ati kitai, nadai nama nya ku kitai nya netapka jaku Allah Taala ba kitai. Ensana aku macha mai aku teduh nama nya masa teduh in my quiet time. Dia aku terbaca ke jaku Allah Taala munyi tu. Okay, commentary okay ya munyi tu. No amount of spiritual training that will save you. Terubah heran ku Cikgu Joshua. Why? Why no amount of spiritual training that save you? But actually, ku madah, is only the spirit of the living God that nyelamatkan nuan. Yes, kadang-kadang kita kiak-kiak dengan orang munyi kutai. Sembiang, rindu meda orang bala mayuh. Okay, that is our training. But yang important, what is important bak kita ianya Roh Kudus. Roh Allah Ta'ala. Ti madah jakunya bak kita. Nya lain dia tu madah. Namanya kuya, the porter will open the door for the shepherd to come in. Ianya orang buka pintu ke domba masuk ngagai gedang, kadang kandang dombanya. Lepas dia ngelala gembalanya. Okey. Nyalai kuya dia poin ketiga yang madah dia. Dia ke mana mai? Tadi aku madah kita di dalam sheep pen-nya sampai ke berapa ratus sampai ke ribu domba. Laban nama kebah alai orang penjaga dombanya gembala no nyimpan domba sida maya sida pulai ke rumah. Anak segi bisi tempat dah. Nyalai maya gembala tu tama ngagai kia domba ya ngelala ya. Okay. Mina okey nya domba ngelala ya, domba ngelala nyawa ya. Nya lagi kita medak dia. Maya gembala tu pansut mai domba ya, ia ngangau ke domba ya, domba lain nak nitih ya. Mina domba ya aja akan ngelala ya. Bayangkan nanti domba dia bisi 500, 800. Oh, ngia mina ke 80 ikut aja. Oh, nanti domba nya nak lalai semua domba nitih ya. Okay, nak boleh dijaga orang ya tang domba ngelala nyawa gembala ya. Okay, domba ngelala nyawa gembala ya. Nya alai gembala ya, eh domba ya nitih ke gembala ya. Kita tiap-tiap hari menjadi ningau te bab pendiang kita. Oh, mayuh mai utai ti ngangau ke kita. Aku nanti mai ngagai big mall eh, ni kutai tempat ti untuk beli kutai tempat besar mall. Bingung kita ningal lagu. Bilik siti lagu siti, bilik siti lagu siti. Aku enda nemu. To me it's just a sound distortion. Nemu sound distortion kita? Iya nya bunyi ke ketika kita nyuwa nya ke ti ngachau runding ku meh. It's a sound distortion. Alright. Nya alai sapa nyawa ti kala kita. Udah ga kita ninga ba jalai kita bunyi kereta, bunyi mesin, macam-macam utai bunyi di dunya ditu. Tang yang penting ngelala enda kitai maya Allah Taala tama ngagai kita. Ngelala enda kitai nyawa iya. Oh, iya nya ba kitai meda dia ba nama nya tadi ba point ke tiga. Ngelala enda domba kitai nyawa iya. Okey. Jalai bala menyadi kitai patut ngelala nyawa domba kitai. And we must be able to recognize, alright, the voice of the Lord. Ditu ke di kumbai aku panggilan Roh Kudus ngagai kita ya. The call of the Spirit. Okay. Maya ya pansut mina ngangau tang domba ti da bempu ya semua nitih ya. Domba bukai ti mayuh dalam sheep pen ya nadai nitih ya. Laban sida nemu tu ukai gembala sida ya. Mina gembala domba ke empu gembala nya nama kita nya domba ke bedempu gembala nya ti ngelala nyawa gembala nya. Maya ya mai sida ya ari kandang domba. Nyadi ngelala kita nyawa domba kita nyadi. Ngelala kita nyawa gembala kita nyadi. Ataupun kita mayuh tadi dia aku nya bingung macam-macam kita ajar orang. Oh, tu nya kadang-kadang tu madah tu tahu nya madah nya nak tahu, yang penting jadi bukan nya ya penusah kita. Kita ngelala ndak nyawa ya. Kita nemu ndak nyawa Allah Taala. Hari ni kita nemu menyadi. Ko kita. Jadi kami nemu deh. Oh ya, kita berunding kau. Kita ninga ya laban dia bertelai bagi kita. Minggu dulu sebab aku dah ngajar kita ya. Maya maya Elijah kita pada Allah Taala. Berjalan ada itu piang no Elijah. Okay. Udah tu lagi ku ya nama aku yang madah kita ingat kita belajar kita minggu dulu sebab. Terubah ya aku yang ngano Elijah, nuan dekat medak ribut kudik, ribut petir. Oh, kabut ke menua kami di Saratok. Nanti kami Batarajangnya nama kami kudik. Tang Allah Taala madah aku nadai dalam kudiknya. Aku nadai dalam kabutnya. Nama kebuah? Laban kabutnya nunjuk ke kuasa Allah Taala bagi kita. Tang ukai ya ke bisi dia. Kedua yang ada dia, oh, ngagai Elisha, tu aku ngingat ke pelajar kita minggu dulu subau. Kedua ya madah ngagai Elisha, udah dia medak ribut petir, ku udah dia medak ku ya kudik, nuan dekat medak ku ya tanah berenyang. Oh, tanah berenyang, oh. Earthquake, gempa bumi. Tang kuya aku nadai dia. Ketiga aku yang nganu Elijah, nuan dekat medak bara api, daun api kemau. Oh. Tang nama aku ala Tuhan madahka aku nadai dia. Maka kita dia tu menjadi kita minat rindu medak utai kebesai nyadi. Oh, kita medak rindu medak kumuk orang putih medak is a spectacular event. Kita rindu medak utai nyadi mayuh orang, oh, rindu mai we kami semayang gempuru besar 10,000 orang. Ni luput. Mana puji Tuhan jadi. Haleluya. Yang penting bisi ke utai nya impact penghidup kita. That is very important. Oh, bisi kena utai ke nyadinya impact penghidup kita ke ngau dia. Oh, puji Tuhan utai nyadi nyadi. Tang kita mesti nemu bisi impact ya dalam penghidup. Tapi bisi Allah Taala nelai bagi kita nama utai ke nyadi. Kuya madah dia, aku datai kuya, aku dekat bertelai ba pending nuan. Ya, Allah Taala. Nuan dia tu ke udah merak kuasa. Nuan dia tu udah merak utai nyadi. Dia tu aku ka madah ke nuan nama retinya. Nya utai ko kitai. Ya bertelai ba kitai. Kita ngelala nyawa ya. Maya ni menyadi, aku selalu mai nyebut ngagai group kitai. Maya kitai dampih Allah Taala iya nya tumu pagi enti ulih menyadi awakka kitai bisi masa beteduh. Nama rasa beteduh nya? In English said, it is our quiet time. Very important nya menyadi. Kita orang Kristian. Munyi aku madah tadi, sebedau kita kini pagi nya besampi dulu kita awak ke nama nya angin ti fresh. Au diasai ke kitai. Angin ke fresh, angin ke nama nya kutai nya fresh nya. Tulin, cir bersih muput kitai. Au awak ke semua utai ke jai-jai ba kitai ditinggal ke magang. Kitai nyerah ke kitai empu ngagai Allah Taala. Hari ni kitai nemu jaku menyadi anang kitai enda macha Bup Kudus. Meh nya meh kitai orang Kristian menyadi pagi hari macha Bup Kudus menyadi. Awak ke Allah Taala betelai ba pending kitai. Awak ke Allah Taala nyebut ke jaku nya ba kitai. Ukai mina kitai pegi semayang aja. Oh hari tu kitai hari minggu tu kitai bisi semayang. Pastor William ngajar ataupun Pastor Lawrence Jampi ngajar ataupun pastor bukai. Tang udah pulai ari hari minggu kitai nadai ninga jaku Allah Taala agi. Keninga kitai meh au babi kitai meruek minta makai, manuk kitai minta makai au utai bukai patut dikereja kitai nadai ingat agi nadai agi kitai bisi awak ke Allah Taala. Tang kitai patut menyadi. Dani kitai menyadi lalu nyembah Allah Taala. Udah nya buka Bup Kudus iya menyadi awak ke Allah Taala negu ati kitai. Okey, awak akan negu ati kitai. Baka pagi tu dalam kami semayang tadi dalam KC yo, ba gerija besai kami ari pukul 8.30 sampai pukul 10 aku enggau menyadi. Utai ke disebut pastor kami iya te negu ati aku pagi tu iya nya iya madah maya Lot madah ngagai Allah Taala. Eh bukan makin Lot, Abraham madah ngagai Allah Taala laban Allah Taala deka ngerusak ke menua Sodom enggau Gomorrah. Minta kasih ke nuan Tuhan ke enti orang ke bisi dia 50 iku ka nuan Nama nyelamatka nya? Ka nuan nyelamatka menua Sodom nya? Nama ku Allah Taala enti bisi 50 iku dia aku aku nyelamatka sida iya. Kati deh Tuhan ku Abraham enti 40 iku? Ha? Sampai 30 iku, sampai 20 iku, sampai 10 iku ke berdiri mai nyu iya minta ampun. Allah Taala aku nemu aku kelalu nama ku kitai ngan nuan nya. Eh, nama nya minta ba nuan ke begging with you. Anak ringat ga aku enti 10 keni ko Allah Taala. 10 iku pun ku iya aku nyelamat ke iya. Bukan nyelamat ke Lot tau, nyelamat ke menua Sodom. Tang sedih iya nadai orang ti ulih nyelamat ke Sodom enggau Gomorrah. Okey. Dini kita macha nya menyadi iya nya dalam Roma bagi 6 nama ke ya? Tiap-tiap kita mensia ke ya, semua berpenyalah. Nadai bisi siku datai bala Taala ti tuchi. Ti kudus. Mina siku aja. Iya nya Jesus kitai. Okay. Sapa kita ke bisi pengarap ba iya, bisi iman ba iya, ti nyerah ke tubuh pengidup kita ngagai iya menyadi, iya meh jaga kitai. Dalam iya kitai selamat ukai ari utai ti dikereja kitai. Ukai utai ti dikereja kitai munyi ku madah tadi serubah aku mungkal gerija di Kim Hin ari kami oh merinsa ataupun aku mungkal gerija ba menua Tebuan Laru tu ari ba sekitar Setingan udah nya gerija manah ukai nya nya nang enda ngidupka aku nya menyadi. Yang penting entara aku enggau Allah Taala bisi enda aku intim enggau iya. Bisi enda aku dampih enggau iya. Nya utai ke penting ba kitai. Nya lah aku menyadi aku selalu nyebut ba kitai. Ambo aku orang Kim Hin, orang gerija Kim Hin kan nyelelak ninga aku nyebut tu. Anang enggai besampi pagi hari sebedau kitai ngereja utai bukai nyerah ngagai Allah Taala. Bacha Bup Kudus kitai awak kitai ngelala nyawa kangau iya. Okay, awak kitai ngelala nyawa kangau Allah Taala ke kitai. Nya alai ku iya maya iya pansut ari nya ku iya. Nama ku iya dia? Domba iya terus nitih ke iya. Nyadi Allah Taala kitai ti dulu ari kitai. Iya meh ke dititih kitai. Iya ukai ngasuh kitai nulak burit ah mansang kitai aku meda kitai ari belakang. Ukai ke nya iya nyadi. Iya dulu ari kitai ngerintis jalai ke kitai, nguluka kitai au awakka kitai nama nya nitihka iya menyadi. Laban kitai ngelala nyawa iya. Ukai mina kitai nitih ke kinya aja menyadi iya mega jaga kitai. Au. Iya mega jaga kitai laban kitai ngelala iya. Au nya maya aku ngangau ke sida ngelala aku lalu nitih ke aku. Au poin nombor 5. Nya alai kitai nitih ke Jesus menyadi. Kitai nitih ke iya. Okey. Iya kedua iya kitai nitih ke iya nyelamatka kitai. Iya pasti kitai selamat. Nya alai kitai meda tiap-tiap nama ko kitai nya gambala mesti bisi kayu. Oh, terlebih agi enti bisi kayu ke enchekuk oh, uji kitai ke meda nya nama nya utai kayu ke bai sida iya. Raja Daud bisi madah dalam Psalm, dalam Mazmur, okey. Aku ke jaga domba aku ke iya, enti maya bisi jelu buas datai ke, aku munuh sida iya. Gembala jaga tetap domba iya ari binatang buas. Au. Baka nya meh menyadi Allah Taala tetap jaga kitai menyadi. Ngagai kitai bempu ke iya, kingat ke. Ngagai kitai ngelala nyawa iya. Dalam John dalam Yohanes nembiak iya madah you that heard my voice. You that nitih ke aku, nitih, follow me and listen to my voice, I will make myself manifest in you. Reti nya, ku iya dia, enti kita ngelala nyawa aku, nemu aku, ninga ke jaku aku, ku iya, nangi ke aku, aku deka diau dalam kita. Aku ukai mina dampih kita aja, diau enggau kita dalam rumah kita. Bisi enggau kita dalam rumah kita. Dini rumah kita nyen, iya nya ati kita, pengidup kita. Allah Taala bisi enggau kita. Okey. Nya alai ingat ke menyadi. Ngagai orang ke bisi percaya, okey, ngagai orang ke bisi namanya bisi iman, Allah Taala kita enggau kita, okey. Allah Taala kita tetap bisi enggau kitai. Ngagai kitai ke bisi iman, Allah Taala tetap bisi enggau kitai. Nya alai bala menyadi, kingatka, kitai ngelala nyawa Iya, kitai nitihka Iya, laban kitai nitihka Iya, Iya jaga kitai ari penusah, Iya jaga kitai maya kitai meri kitai ke nama ku kitai nyebut nya pengelantang, okey, laban Iya tetap jaga kitai. Okey. Enti munsuh kitai datai baka bisi nama ku kitai nyebut nya binatang buas, iya tetap ngiar nya ari kitai. Okey. Enti kitai tesat baka domba laban nya ke mayuh, kadang sida iya ngelimpang ke bukai mimit, iya ngaul iya pulai ngagai iya baru. Nya meh pemanah dom gembala ti ngiring kitai menyadi. Okey, gembala ti ngiring kitai. Nama nya puan kelima yang madah ada gembala jaga lalu nyelamatka domba iya maya bisi jelu buas nyerang. Utai ke sebut ku tadi au. Iya tetap jaga kitai, au iya tetap bisi enggau kitai. Siti agi. Maya kitai ba nama nya maya domba di nitihka nama ku kitai nya nitihka gembala iya ba tanah ke puang nemu kitai gembala orang din ya selalu ya sida mai domba sida bemalam ba tanah puang tau. Sida bemalam. Nama kebuah laban iya mai domba iya pasti ke domba iya bisi cukup pemakai. Okey, nya alai iya sida bemalam ba padang ke nyaman nya ke kita ti luas. Nya alai iya ke bacha aku au nitih ke komentari ke bacha aku au domba enda tinduk enti gembala sida nadai dia. Iya ke mengasuh sida ulih belelak laban sida nemu gembala sida dampih sida iya. Okey. Domba enda ngasai ke likun enti sida meda nemu gembala sida enda dampih sida iya. Okey nya menyadi kitai likun laban kitai nemu gembala kitai. Au iya nya sapa gembala kitai? Okey pastor au. Gembala kitai iya nya Yesus Kristus ti jaga kitai. Kitai tau tinduk enggau jenak. Kitai tau lantang nemu nadai utai ti ngachau kitai. Okey, nya meh gembala kitai. Ha, iya cukup jaga kitai. Okey, kitai ulih tinduk jenak. Laban iya bisi enggau kitai. Poin ku kenam iya madah, iya mai sida iya ngagai padang terumput ke manah utai sebut ku tadi ke di empa domba iya. Dalam iya menyadi dalam nama nya nama nya Psalm ataupun Mazmur 23. Dalam iya aku enda suntuk. Alright. Nama kebuah? Laban iya ti mai kitai ngagai padang ti luas, ti rumput ti menghijau. Awak ke chukup dempa domba iya. Okay, awak ke chukup dempa domba iya. Nya lah menyadi kitai nadai irau menyadi sebagai domba Allah. Allah Taala tetap mai kitai ngagai tempat ti luas, tempat ti lantang, tempat ti chukup diberkat. Aku udah nyadi gembala menyadi, eh gembala, aku udah nyadi evangelis menyadi ari ku gawa ba perintah kelia. Lalu mayuh menua ti udah ditujah aku au. Nyadi agi menua ti udah ditujah aku menyadi siti aku ka besaksi enggau kita. Nadai ku kala meda menua re nya puang pungkang. Sekeda di sida menyadi udah nyadi Kristian status ekonomi sida iya ngerembai menyadi mansang. Tau nadai ku meda sida merinsa menyadi. Ngagai orang ke arap. Siti aku berani madah ke kitai menyadi enti Allah Taala beberekat kitai menyadi kitai nyadi Kristian ukai mina kitai selamat aja ba iya menyadi. Kitai mega diberekat ukai ari ukai mina au ukai mina ari rohani kitai sama mega ekonomi kitai, pemansang kitai, pendiau kitai diberekat Allah Taala. Okey. Dalam dia tadi madah dalam nama nya Psalm ataupun Mazmur bagi 23. Dalam Jesus aku nak kurang. Ialah kita menjadi kitai ke bempuya menjadi kitai enda kurang. Allah Taala cukup manah lalu merekatka pengidup kitai. Lalu kepenudi iya madah sida iya mai sida ngagai sungai beresi ke di irup domba iya. Ukai mina aja iya mai sida ngagai padang ti nama nya mayuh rumput tang iya pasti mega domba iya chukup bisi ai diirup. Sungai ke beresi, sungai ke chiru, ku iya. Nya menyadi penting au, sungai nya meh pengidup kitai mensia. Ti kita ninga lagu de lagu leh bala uchu ku tadi au. Macam macam rusa yang haus. Maka Yesus memberi kita air. Nama air nya menyadi inya Roh Kudus. Au. Boleh jadi minggu dudi ataupun minggu dah tu ila aku deka nyebut mimit pasal ai Roh Kudus au. Ya pasti kita cukup bisi ai dirup kitai. Inya Roh Kudus bisi enggau kitai. Nya meh kitai menyadi ti pelajar kitai lebai kitai ke bai aku ngagai kitai minggu tu. Kingat ke neh. Domba iya ngelala nyawa iya. Domba iya nitih ke iya. Nadai utai patut diterima kitai enti orang nya tama ngagai pendiau kitai enda beradat. Ari sida iya tama ngagai kitai au enda beradat. Reti nya maya au iya nya perompak, pencuri au deka ngerusakka pendiau kitai. Anang ngasuh iya tama ngagai kitai. Jaga pasti rumah kitai selamat. Mina Allah Taala ti tama ngagai pendiau kitai ti meri kitai pengidup ti meruan munyi ku bacha tadi belipat-lipat. Nyadi aku pechaya kitai ka idup dalam berekat ti belipat-lipat ukai ukai mina chara ekonomi aja munyi ku madah tadi mega chara spiritual kitai, rohani kitai deka maju deka mansang diberekat Allah Taala. Au nya meh utai pelajar kitai minggu tu aku arap ka Allah Taala merekat semua bala kitai. Kingat ke utai ajar iya. Okey awak ka Allah Taala menyikut kitai nya madah sentiasa nyadi penjaga kitai. Nyadi domba eh nyadi gembala kitai. Nya deh diatu menyadi aku mai kitai besampi dulu au. Apai kami di serega, kami meri chukup terima kasih ngagai nuan Tuhan laban nuan meh domba eh gembala ti manah. Tuhan ti mai kami, ngiring kami, ngintu kami Tuhan pasti kami selamat. Pasti kami chukup diberekat. Pasti kami Allah Taala Tuhan dalam pendiau kami Allah Taala kami ngasai ke Tuhan kami enda irau. Laban. Damai sejahtera no your peace. Father is always in us. Oh. Terima kasih Apai. Lama kami nemu kami meh domba nuan. Nuan meh gembala kami. Terima kasih ke jaku ajar nuan pagi tu Allah Taala. Laban tu Tuhan pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.